sempit tuh. Jadi udang itu nih, coba dia. Hijau cuma udang ini udah. Hijau cuma udang sini. Jauhan. Oh, ada aja nih. Oh. Gasnya lah. Jauhan. Mana jauhan? Tuh pas udang tuh, Jeng. Ngabu main ini. Wah, ngabu tuh. Semua. Ini udah. Itu kayu tuh. Di bawah nyangkut. Strike, bro. Woi, kerapu kecil. Diskompresif udah tuh. Ada super lawan. Paling tuh nih soalnya mama nih. Kira perahu jam. Landit lagi satu. Mantap, bro. Leadernya hancur. Paling tunai deh, Cuk. Paling ada tunai itu loh. Kerapoy. Dua jari, bro. Mantap. Satu kerapu landit. Udangnya masih bisa dipakai nanti pakai tingkan kecil. Oh, mak. Jangan kene leader kan? Ikan. Ada leader kayaknya. Balon aja. Nah, kawan duren. Wah, ada juga temannya di situ. Cuci dulu, bro, cuci. Adiknya, bro. Hampir satu mama. Tuh, kalian lihat, bro. Oke, bro. 2 jari.
Mantap, mantap. Sudah 2 ekor ikan yang sama. Pas bro, pas bro. Oh, mau silom nih. Mui. Oh sih. Hanen pas. Oh ini. Oh ngene lho he. Misi B. Anak nih. Ini namanya ikan batu. Aslinya ikan batu. Ikan dan batu. Perahu kara, perahu. Perahu. Nah, sebenarnya itu ikan batu aja tuh. Tuh nyah on về sini kan nih. Ikan. Bahan benu kedan. Biasa tuh. Dah. Doakanlah kawan dan dapat sih. Teman strike bro. Kenapa bro? Masih? Masih bro? Rapuh tuh kayaknya. Wih, melawan. Apa itu? Wih, lumayan bro. Ikannya. Mana itu? Oh siapa? Tompel, mantap. Ye, keceritaan. Ikan tompel guys. Wih, lumayan. Teh udangnya mak aja. Mancing bennya. Mantap. Oke guys, hasilnya guys, tompel hari ini guys, lumayan. Ditarik bro, ini ditarik mancingnya. Oh lepas bro, tak perhatikan tadi bro. Oh bro, dipotong guys. Teman ditarik, ini ditarik juga. Wih. Haru bro. Oke bro, kita cek lagi bro. Pasang lagi. Males mau tadi tompel deh. Sudah berapa kali ditarik ini bro.
Ayo tarik lagi. Banyak yang lepas kawan. Strike dia guys. Kanjak bro. Lepas kanjaknya guys. Lepas. Sudah saya bilang tadi, tarik pancing. Oleh kelompok juga. Banyak lepas guys. Lepas bro. Lepas bro. Lepas bro. Lepas bro, pancing kok hancur bro. Wah, cepat ulu hai. Astaga. Lepas bro. Hanya bikin penasaran kalau begini nih. Kita coba di kepala bro. Udangnya kita nggak ada di kepala. Soalnya kepalanya yang kasih hancur tadi tuh. Oke, tunggu lagi. Pendek itu sini nang pipi, masih pendek. Teman strike di sana bro, enggak terekam. Tompel kecil. Ada lagi satu guys. Nanti saya yang dapat yang besar. Oke. Oke bro, ini pas naik air ini. Dimakan bro, dimakan. Aduh, lepas bro. Itu pelangkungnya. Ini. Tambah tuh. Tapi sing anu saja. Sing biar kedang wak sing makasih. Enggak kan? Enggak lagi pasti anu nih. Oh. Ini tengah kolong betul. Tungdok. Isi kene kan rồi. Này. Đây. Coi đây. Sao saya nhận loh? Enggak jadi jangan. Hah? Ditunggak jadi jangan.
Dunia deh. Setan. Lepas bro, cuma kepala saja dimakan. Teman strike bro. Wih, besar bro. Ikan apa di sana? Beramundi. Oh iya, beramundi bro. Beramundi bro. Oke. Oh bukan, ikan merah. Oke, lengkungannya bro. Lengkungan sticknya bro. Oke, wih. Black bass. Black bass bro. Silo bro, sana kok. Oh itu dia, black bass bro. Mantap. Mantap. Ini saudara juga. Kita masih dapat 2 bro. Spotnya memang betul. Tak bro. Dia anakan sungainya dia. Dimakan. Hasilnya bro. Sama ini juga. Black bass. Ada tomper. Ada kerapu juga. 6 ekor kawan. Kita mau siap-siap pulang. Sudah sore.